shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindan ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni December shata 17 ya, laban hpang 3 ya shani mung re, Jinghpaw shata, Ginla ta, rum 13 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ni, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ngut ai hpang, asak gunggu, wunli wugau lu lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 1, kaji 1 kaw na 17. Yaku gaw Maria a ningrum ningtau wa, Yawsep a kawa rai nga ai. Maria kaw na Meshiya ngu ai, hkye la Madu Yesu shangai wa ai, shing rai, Abraham kaw na Dawi a ban du hkra ban 14, Dawi a ban kaw na Babilon mung e pawng dung ai prat du hkra ban 14, Babilon mung e pawng dung ai prat kaw na Meshiya ngu ai Hkristu a ban du hkra ban 14 rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Madu Yesu a ahtik labau lam hpe e na chye lu ga ai. Masha nkau mi gaw tinang a amyu ru sai hpe myit lawm hkum lawm hte sagawn hkaja ma ai. Bai kaga masha ni a amyu ru sai ni hpe pyi sawk sagawn hkaja chye ma ai. Madu a myu ru sai hpe sawk sagawn yu nna, tinang gaw gara kaji kawoi ban kaw na yu hkrat wa ai, hpa baw magam ni gun hpai wa ai, shinggyim uhpu uhpawng gara kaw lawm taw nga ai, ngu ai hte, awng dang lam ni hte e hkrat sum lam ni hpe sawk sagawn hkaja nna, kabu arawng la chye ma ai re. Dai zawn sha, anhte a hkye la Madu a amyu ru sai hpe yu yu ga, Abraham kaw na hkye la Madu a labau du hkra nga yang e, amyu ru sai prat ban, 42 ban nga nga ai. Shanhte ni mung, magam bungli, hkum sumhpa galaw let e kan bau ma ai. Shing rai, nkau mi gaw tsawm pra ai ni zawn shakut nga sa nna, bai nkau mi re yang e, shahpyit mara hta pyaw len let e nga nga ma ai. Rai timung mung, shanhte yawng gaw Madu Yesu a hkye la ai lam a labau hta e shang lawm na ahkaw ahkang lu nga ma ai. Ndai lam ni hpe yu yang e, Karai Kasang a tsawra myit tam lata nga ai, ngang gring ai. Karai Kasang a tsawra myit gaw mungkan masha ni yawng a matu nan rai nga ai. Shi gaw kaja ai ni hte e n kaja ai ni yawng a matu rai nna, yawng hte hpe maren mara tsawra ai Karai Kasang nan rai nga ai law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu, wunli wungkau lu lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau wunpawng ni sha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang madat hkaja la na ten lamang hta gaw, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai, hkawlajin a lam hte seng nna, sawk sagawn hkaja lu made hpe, kalang mi bai tsun ginlen garan kachyan ya mayu ai. Hkawlajin ngu ai hpe dai ni na aten, jai lang lu sha ai masha law wa ai majaw, masha shagu na yu ai hkrai rai nga sai. Hkawlajin gaw hkamja lam a matu akyu lawk ai rai tim, hkawlajin hpe shan, hpyi ni, kang hkalung, madi tsawm na matu sha, madung jai lang law chye nga ai. Kaja wa nga yang, hkawlajin gaw shan, sai, hpyi ni tsawm htap lu na matu sha, ahkyak ai n rai nga ai. Hkumhkrang hta gumhpawn shachyaw da ai lasa shan, hpyi sai, nra, nra shakya, shan mawm ni hte rau, shatkan hte pu lam yawng hpe hkam kaja shangun ai lam chye lu ai. Hkumhkrang, kraw kan, tawsang ni hpe hkam kaja shangun lu ai zawn, asak aprat a majaw byin ai, lamyi laman nra hkri hkraw machyi ai hpe mung, hkyam sa shangun lu ai. Hkawlajin ngu ai gaw, masha, shan, hpyi ni, kang hkalung tsawm shangun ai pru ding myu myi rai nga ai. tsun ga nga yang, tsawm htap lam a matu, n-gun jahpring ya ai, hkumhkrang hta nga ai, pru ding myu mi rai nna, hpyi, nra, lasa shan, nra shakya, shan mawm, sailam lasa hte, pu kaba ni hta nga ai, tishu ni hpe n-gun jahpring ya ai rai nga ai. Dai majaw, collagen hpe hkumhkrang ting hta noi kap taw ai magyep naw ngu nna mung tsun shamying lang nga ai re. Dai ni na aten hta, collagen a lam hpe chye nna, collagen si lu ai masha ni mung grau law wa nga ai hpe mung, mu mada lu ai. Collagen hpe tishu ngu ai shan tsin hkyep kasha ni rai nga ai, hpyi, nra, nra shakya, sailam lasa, myi sap sanap hte pu ni hta mu lu nga ai. Collagen gaw sailam lasa ni hkam kaja n-gun rawng na matu, hpyi kang dingken tsawm na matu, n-gun kaja shangun ai hte, n-gun hpring na matu ahkyak nga ai. Collagen yawm ai rai yang, hpyi kyip dumrit hkang ai lam grau byin shangun ai zawn, hpyi hte seng ai manghkang ni byin law chye nga ai. Dai majaw, collagen gaw asak kaba sai masha ni a hpyi hkam kaja lam tsawm htap hkra, tsi lajang shamai ai hta jai lang law ai tsi rai nga ai. Collagen hta hydrogen, oxygen, nitrogen hte carbon ni lawm nga ai. Collagen amyu hpan yawng 28 daram nga ai lam chye lu ai. Collagen gaw hpyi kya hkalung nna kang tsawm na matu hte, hpyi kyip dumrit ai lam n byin hkra, makawp maga ya lu na matu, ahkyak madung langai rai nga ai. Masha gaw asak kaba wa ai hte rau, collagen shapraw lu ai atsam mung yawm hkrat wa nna, hpyi shan ni kyip kapum dumrit wa ai rai nga ai. Asak kaba wa ai shaloi, cell a hkrang ni mung, shanhte a n-gun ni htum yawm mat ai majaw, hten za hpang wa chye nga ai. Dai majaw, hpyi ni hkra machyi loi wa ai, kang dingkren lu ai atsam yawm wa ai majaw, kyip kapum lam ni byin wa ai. Dai hte maren, kara ni mung nsam hte kya madi lu na atsam yawm mat ai, bai nra mung hten za hpang wa ai rai nga ai. Asak kaba wa nna, tinang a hpyi shan ni kyip kapun dumrit wa ai shaloi, collagen shapraw ai hta n-gun jaw lu na ladat lam ni hpe tam hpang wa sai. Masha nkau mi collagen tsi prup hkam ai, nkau mi collagen tsi lu, tsi sha re hpe, dai ni na aten hta grau galaw wa nga ai hpe mu lu nga ai. Dai zawn, shan hpyi ni hkam kaja tsawm htap na matu lu ai shaloi, collagen hpe jahpawt lu ai she kaja ai, shana yup ra shang mahka lu yang, grau kaja ai nga nna, amyu myu tsun matsun chye nga ma ai majaw, masha nkau mi gaw, gara aten hta lu yang, grau kaja ai hpe atsawm n chye rai, myit ung ang taw ai ni mung nga na re. Collagen hpe gara aten hta lu yang kaja ai kun ngu ai hte seng nna, jahpawt shana, galoi aten hta mi lu ai rai tim, shi a tsi atsam ninghkyik gaw galai shai mat ai lam n nga ai re majaw, jahpawt manap lusha garai n sha ai ten, shing n rai, shana yup ra garai n shang ai ten rai rai, tinang manu ai ten hta lu mai ai lam tsun da nga ai. Collagen lu ngut ai hpang, hka lu ya ra na kun? Collagen lu ngut ai hpang, hka gawm mi dang, bai lu jat ai gaw, tsi atsam ninghkyik hpe grau atsam shapraw ya lu ai zawn, hkumhkrang hpe mung grau hkam kaja shangun lu nga ai. Bai, collagen lu ngut ai hpang, hka law law bai lu ya na hpe matsun da nga ai. Dai majaw, shana yup ra garai n shang ai ten lu ai rai yang, shinggan rawt pru yup jang jang ai lam gaw byin chye nga ai. Collagen hpe coffee hpalap ni hte mai lu ai re kun? Collagen hpe coffee hte rau mai lu ai. Rai tim, caffeine dat law ai gaw, cell ni collagen chyup gang la ai hpe dingbai dingna byin shangun chye nga ai majaw, kaja dik gaw hka katsi shing n rai, vitamin C law rawng ai, namsi kayau ntsin ni hte lu ya na, hkrak dik rai nga ai. Collagen hpe shani shagu lu ra ai kun? Collagen hpe shani shagu lu ya mai ai zawn, tinang a hkumhkrang collagen ra kadawn masa hta hkan nna, lani mi din din rai nna mung lu ya mai ai. Dai re majaw, collagen gaw hpyi hkam kaja tsawm htap lu na manghkang lam a matu sha n rai, lusha rin kaja na matu mung, nra hkri hkraw ni hkam kaja na matu mung, lu mai ai pru ding dat tsi myu mi rai nga ai. Collagen hpe chyalu galaw shapraw da ai tsi tawng shing n rai, kayau lu na tsi htuk matep ni mari lu mai ai zawn, tinang shani shagu sha ai malu masha nkau hta na mung lu la mai nga ai. Masha gaw asak 30 ning jan ai hpang, collagen shapraw lu ai atsam yawm wa sai re majaw, collagen hpe asak 30 ning hpring wa ten kaw na, lu hpang ya na kaja ai lam mung tsun da nga ai. Collagen tsi ni gaw manu loi hpu ai re majaw, masha shagu mari lu jin na matu mung yak na ga ai. Rai tim, tinang shani shagu sha ai malu masha ni hta collagen lu mai ai lusha ni hpe bang shalawm sha mai nga ga ai lam, karan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ga sadi masum hkam, Religious ngu ai jau mama brada ni a uhpung hpe hpaw nhtan ai 25 ning hpring Jubilee poi galaw la lu sai shiga. Myitkyina Sasana Shadaw Ginwang kata Religious ngu ai ga sadi masum hkam jau mama brada ni, Religious Associations of Myitkyina, RAM ram kadun ai hku, ndai uhpung hpaw ai 25 ning hpring chyeju dum Jubilee poi hpe, lai wa sai bat December shata 13 ya shani hta e, Nchyang Dung Jau Ginwang, San Pawlu Nawku Htingnu hta jahpawt hkying 10 ten tup hta Jubilee chyeju dum misa hkungga hpe galaw la lu sai rai nga ga ai. Dai shani na Jubilee poi hta Wa Sha Daw Francis Daw Tang hte Nchyang Dung Ginwang Up Wa Jau Patrick Zingwa Brang Di hte Wa Jau ni marai 14 hte rau, ndai ga sadi masum hkam jau mama brada ni a uhpung hpe hpaw nhtan ai 25 ning hpring chyeju dum Jubilee misa hkungga hta e sa du ai hpung masha ni marai 700 jan hte rau jawm pawng let, Jubilee chyeju hkam la lu sai rai nga ai. Shing rai, ndai Religious Association of Myitkyina Diocese shing n rai ram ngu uhpung byin tai wa ai gaw, ndai uhpung hpe Wa Sha Daw Paul Zinghtung Grawng ya ten n nga mat sai, shi kaw nna, Myitkyina sasana a matu, Myitkyina Sha Daw Ginwang ting nna sasana a akyu hpe e yaw shada let, lai wa sai 2000 ning hta Wa Sha Daw shi hkum nan n-gun jaw lam masan woi awn let, ndai ram ngu ai uhpung hpe hpaw nhtan da lu sai rai nga ai. Shing rai, ndai ram uhpung hta e shang lawm ai ga sadi masum hkam jau mama brada uhpung ni gaw, Jesuit gang jau hpung ni, Salesian gang jau hpung ni, Singkalumban jau mama hpung ni hte Singkalumban lay missionary uhpung ni, Franciscan mama uhpung ni, Francis Xavier mama uhpung ni, Francis Xavier brada uhpung ni, Reparation mama uhpung ni, Saint Joseph mama uhpung ni, Saint Paul mama uhpung ni, La Salette mama uhpung ni, Missionary of Faith jau uhpung ni, rai jau mama brada ga sadi masum hkam uhpung 13 tup shang lawm nna, Myitkyina sasana ting hta e Karai Kasang a magam hpe e tingnang du nga ai shara kaw, sagu hpung masha ni a wenyi lam, mungkan lam, hkamja lam, kaga makam masham, machye machyang, lam yan ni mahkra hta e woi awn woi sa, ap nawng daw jau let, sasana gun hpai nga ai wa jau mama ni rai nga ai. Shing rai, ndai ga sadi masum hkam jau mama brada uhpung 13 hku nna, Myitkyina Sha Daw Ginwang ting nna sasana magam lam hta e, tingnang uhpung shagu hta hkam la ai, hkan sa ai charism ngu ai sasana a matu akyu pru hkra shakut shaja daw jau ai chyeju kumla ni hte shani shagu sak jaw ap nawng daw jau let, sagu hpung masha ni a matu, ginwang up wa jau ni hte jawm pawng let, Wa Sha Daw a masing kata hta e ap nawng daw jau shakut nga ai gaw, ya dai ni 25 ning tup hpring sai rai nga ai. Matut nna, ndai ga sadi masum wa jau mama brada uhpung ni grau nna sasana magam lam hta ap nawng daw jau lu u ga, hkam kaja ai myingwi simsa ai hte hkawm sa shakut shaja lu na matu mung, shiga madat nu wa ni hku nna akyu hpyi ya let, ndai ga sadi masum hkam uhpung gaw grau nna, nawku hpung a matu shakut shaja ap nawng sa nga ai re ai lam hpe, nawku hpung a kabu mai shiga shana ya dat lu nngai. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ying shapoi ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shi sadang sha ni mahkawn dai, Nshung Shana ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Rang Kadung Jau Ginwang Loi Ying mare kaw shanu nga nna, ya hpyen majan a majaw, Panghkak Jau Ginwang Loi Je Seng Ja RCKM kaw shanu nga ai, Jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, RVA magam gun ni hte RVA shiga hpe madat hkam la nga ai nu wa hpunau Myit Su Ji Nban Yawng hpe, Karai Kasang Wa galoi mung bausin makawp maga shaman ya nga u ga, akyu hpyi ya dat ai hte, ya ten Myitkyina Mawhpawng kaw shanu nga ai, Wadi Kaw Lu Tu Gawng nta masha ni hte, Dunghtawng kaw shanu nga ai, Agu Pawlu Hkawawm Zau Nan dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju hkam la lu mu ga, ngai kasha kanam, kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban kaw nna, shawng ningnan Karai Wa chyeju hpe shakawn let, amyu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai, share ninghkring, ningbaw ningla kaji kaba hte, myu tsaw shi sadang sha ni yawng, Karai Kasang bausin makawp maga ya ai chyeju shingnyit npu hta, ngwipyaw hkam kaja let, shimlum awng dang ai chyeju hkam la lu nna, pu ba hkoi hkap madat la lu mu ga, n-gun jaw kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlimba Jau Aseng, Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Teng-sing Jau Aseng, Bumsit Pa Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, ngai hte rau sha kaba wa ai manang ni rai nga ai, Ndau Hkawn Hpang, Hpaula Roi Tawng, Pausa Roi Tawng, Lahpai Ja Bu, Lama Doi Ja, Lahpai Hkawn Awng, Pausa Doi Mai ni yawng, du nga ai shara kaw nna madat hkam la lu mu ga, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang Japu mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang Shizet kaw htawt sit shanu nga ai, Jan Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, ya ten hta majan a majaw hpyen yen tsin-yam hkrum sha nga ai, nu wa mungchying sha ni hpe Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya nna, ngwipyaw simsa shimlum ai chyeju hpe jaw ya nga u ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, shiga madat ni yawng Christmas shata hta kabu gara madat hkam la lu mu ga matu, Nshung Shana ngu ai mahkawn hpe yawng a matu shangwi shapyaw ya dat ga ai. Mungkan sha ni hpe nsin kaw na nhtoi htoi lu hkra, Karai a Kasha, ma zing ai gaw, hkye hkrang la na nga, ya e lu sa wa. Ngwipyaw simsa la ai December shata, shut hpyit ai ni hpe, mara kata na hkye hkrang la na nga. Dumsu ulawng na, usha wa gang hta, matsan mayai shanglai jinghkai sai. Rawt sa sa ga hpunau ni e, malai ai mare hta, shajang hte du sai. Myit masin shajin ga, hkum mu shajin let, Ma Yesu hpe sa law lu ga ai. Ngwipyaw simsa la ai nshung shana hta, mungkan sha ni hpe nsin kaw na nhtoi htoi lu hkra, Karai a Kasha, ma zing ai gaw, hkye hkrang la na nga, ya e du sa wa. Ngwipyaw simsa la ai December la hkye hkrang la na yang, Dingsu ulawng na, usha wa kawng hkra, masan mayan shinglai jinghkai sai. Rawt sa sa ga, hpunau ni e, Betlehem re hkam, shapyaw hkye du sai, myit masin shajin ga, hkum mung shajin let, Ma Yesu hpe sa law du ga ai. Rawt sa sa ga, hpunau ni e, Betlehem re hkam, shapyaw hkye du sai, myit masin shajin ga, hkum mung shajin let, Ma Yesu hpe sa law du ga ai. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945054777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.